Нан қандағы қант деңгейін төмендететінін білетін бе едіңіз? Білмесеңіз видеоға лайк басып, соңына дейін қараңыз. Бүтін дәнді және бидай наны денсаулық үшін аса маңызды. Ол диабеттің өршу қаупінің алдын алады. Шығыс елдерінің мамандары зерттеу жүргізіп, жасындыққа бай бүтін дәнді нанды жиі тұтыну қандағы қант деңгейін төмендетуге және екінші дәрежелі диабеттің өршу қаупінің алдын алатынын дәлелдеген. Қара және бидай наны да инсулинге төтеп беру реакциясын жақсартады. Ал ақ нан қанты жоғары адамдарға да, дені сау адамдарға да аса пайдасы жоқ екені дәлелденген. Бүтін дәнді нан диабеттің өршуінің алдын алатыны бұған дейін де айтылған. Мұндай әсер нанның құрамындағы жасындықта болып отыр. Ол метаболизмге асқазан ішек жолдары арқылы тікелей әсер етеді екен. Бүтін дәннен жасалған нан арықтау үшін де пайдалы екені мәлім. Күнделікті бүтін дәнді нанның бірнеше тілігін жеу салмақты қалыпты сақтауға және артық калорияларды кетіруге атсалысады.